Kandihmei puipu swmei kaguay khatni nzianmei lau swna latrik chamna bammei kaguay khou, asei mi tuang video clip khou ruina Tazei School tuang gaymei lam asaekcna kumna tiilou ni e. Asei aniu tuang kandih khou hei corruption, chancham makmei, latlu naimei, lwm nuh makmei, nganglou nuh makmei, ramhmei thei addictions hei zumei hei aniu tuang society khou hei gayna naina bam e. Heikumhmei khou hei tabui zaeng ruina heikumhmei tuang gay makmei hei aniu khou, aniu tuang society khou, aniu tuang kandih khou gay ku bam tu cho twmei kan khou aniu tuang proper guidance hei maek ta nai e twmei hei aniu kumna how e. Hei zaeng ruina Tazei ruina tamhmei hei lau nunc guay, nchammei nunc, students nunc kaguay khang hei social akhatni moral values hei thukmei swna mi hei delou khang twna tamhmei e. Kumna alau nunc guay khou mi tuang Christian akhat swmei tuang khatni citizen akhat swmei tuang moral value hei aniu nchamlou pui kan khou kaniw citizen gaymei pat puni, individual gaymei cha pat puni. Kumna aniu tuang kaikhunc khou, aniu tuang society khou khatni aniu tuang community at a large khou hei aniu nac nunc pang hei meic gaymei nunc cha pat puni. Heikum pwkhou aniu tuang kandih hei gay thau puni. Tazei ruina tamhmei kiu mi tei reymei aniu tuang goal e. Kaneimei khou Tazei ruina tamhmei hei aniu ruina school khou dincna nchamna bammei hei katuang subject matter khou clarity naimei, concept clear swna alau nunc khang dincloumei twmei hei thukmei tamhmei e. Kazaeng thu gaymei aniu tuang school pang khou hei memory, memorize sw lana, mark laa gay khang, ramhmei tu thei result gay khang twmei hei meic guayna tuang karamhmei tamhmei gayna kumna sw e. Kummei tiki katuang subject tei thay diangna, thay mitna, thay guaymei khou tei thu aniu importance hei tiimei hei kumna rau the. Hei zaeng ruina kaniw tuang ningting hei BA, MA hei kumna luai pat bam sini, practical kaniw lungc thau datmei kan khou mi tuang system khou tei ruina thay guangmei nunc, cham guangmei nunc guay thu apply sw dat ngam mak khe. Hei zaeng ruina Tazei ruina alau nunc guay khou hei katuang subject matter khou hei dincchuina kabah ta tithaylou khang, kumlana kaniw ruina mi tei subject tuang concept kaguay hei thay pat pui kan khou kaniw ruina mi tuang ningting hei kaniw tuang panty khou apply sw dat pui kan khou kathiak kathiak khou aniu discoveries kasiam pat nuh e, aniu tuang society kasiam nuh e, khatni society khang gaymei tuang kaniw tuang ningting ruina practical khou kumna sinsw dat nuh khang tei ma Tazei ruina clarity on subject matter khou hei mpeyna aniu emphasize sw e. Ma kathumhmei khou Tazei School tuang gaymei ruina career exploration akhatni guidance tiimei hei e. Aniu tuang society khou sa kanmei tei kumna alau nunc guay hei BA, MA hei luaina kai han guang ta bam sini, kaniw tuang mi tuang degree certificate ruina kaniw tuang panty kasiam ngam mak khe. Kummei tiki Tazei ruina thu mi tuang alau khou rui thau lana class 2, 3 na khou ruina alau nunc guay tuang talents hei aniu kumna explore sw e. Kumna kaniw guayna khang mi tuang katuang katuang talent thei layna kaniw tuang career counselling hei kumna tiina bammei tuang e. Kumna Tazei School ruina Saturday pum hei mi tuang career exploration tuang program swna resource person kagaymei kau guang e. AI kum kumhmei sinsw e, YouTube kumhmei khou aniu sinsw lana mi tuang alau nunc guay tuang panty khou kaniw ruina latrik cham luai pat pui kan khou katuang katuang thayloumei khatni kamei kamei kahawmei tuang goal khou tei guang tang nuh khang tei success sw nuh khang tei rui twna career counselling hei mpeyna emphasize swna aniu dinna bam e. Padeihmei khou ruina Tazei School ruina gaymei twna samei hei vocational skill development hei ni gayna aniu tuang Tazei School khou hei kumna tiina bam e. Alau nunc guay hei lungcsimei gay e. Aniu puipu nunc guay ni alau nunc guay ruina kahawmei kaguay aniu syandui khou rui puni tiilou ngam makmei azuh nai e. Hei zaeng ruina alau nunc khang hei kaniw guayna khang Saturday khou hei khouringh ruaimei thiak, nruai nruaimei thiak, ramhmei thei ziu kumhmei, mbaanv kumhmei kasiamhmei thiak, ramhmei thei handicraft tuang taanv, Hamhmei thei electric kumna kasiamh nina, mistri tuang taanv azuhna kumna ta nina, kaisaemh kumna kasiamh nina twmei tuang taanv azuh guay hei alau nunc guay khang kumna nchamna bammei tuang e. Kumna mi hei kaniw ruina katuang taanv khou tei taanc thay e tw thei kaniw tuang, mi tuang vocational skill hei nai pui kan khou karana sini katuang education hei support sw nuh khang, syan dui taanv nuh khang, ring nuh khang kumna Tazei school ruina heikumhmei tuang training nganvna kumna tiina bammei tuang e. Kumna lana mi guay ta sa kai kanmei points padeih bang khou hei aniu Tazei school ruina alau nunc guay khang dinc tangna dinclou nuh khang rui twna azau bang khou qualify swmei heikumhmei tuang training khou kaniw khang kaganv kaganv khou tiilou lana alau nunc khang chamlou dat nuh khang ta rui twna kumna azau nunc guay hei ni kagaymei kumna engage swna bam e. Ai ruina lwm gay e Tazei school hei daic tha pui kan khou alau nunc guay mi khou ruina luai pat pui kan khou aniu tuang society, aniu tuang nam, aniu tuang kaikhunc khatni aniu tuang community kaguay hei mbuna gay thau kan e. Hei zaeng khou ruina zianmei puipu nunc guay, alau nunc guay, Tazei school hei ni gaymei school akhat re twmei hei laalouna meic guayna guang suina guanglou pu o twmei hei aniu RBCC biak thangc ruina zaenghuay pi tuang the. Thuanc ku the.